5.58, jalapäev, let's go! Jalad peened, aga lähme. Tee raskeid asju, ükskõik mis see sinu jaoks tähendab. Võib-olla sa mõtlesid enda tervise käsile võtta. Kui sa nüüd võtadki kõige raskem asja, mis sa välja suutsid mõelda. No käia iga päev jooksmas või teha mingit kindlat workouti, mis iganes, mis ei tule sul kergelt. Aga kui sa teed seda järjepidevalt, see on see, kus sa hakkad endasse usku ehitama. Vähehaaval, päev-päevalt. Sellest kasvab enesekindlus. Mulle jäi kuskilt raamatust meelde, et enesekindlus on nagu peegel. Mida rohkem sa suudad sinna vaadata ja endasse uskuda, seda rohkem hakkab sealt paistma tegevusi ja tegusid, mis tunduvad teistele enesekindlad. Mitte vastupidi. Peegel töötab ka sinu järgi. Mäletan, mul oli endal siin eelmisel aastal üks selline periood, kus ma ei suutnud enam uusi lepinguid koju tuua. Kui uusi lepinguid ei tulnud, siis polnud müüki, siis tuli stress. Mul oli just paar väga kõva kuud olnud. Müüsin enda portfelli põhimõtteliselt 2 kuuga tühjaks. Nii palju kui sai. See tähendas muidugi, et ma töötasin ka 24/7, 2 kuud järjest põhimõtteliselt. Paras pinge peal ka, kõik tehingud ilusti sujuksid, saaks müüdud. Kui portfell oli tühi, siis mõtlesin, et okei, nüüd saab vähe laadamalt võtta, keskenduda uuele businessile, aga uut businessit enam ei tulnud. Aga mida ma ise tähele ei pannud, ma lasin hommikul rihmale toaks. Mingi hetk ma panin tähele, et ma olin mitu nädalat järjest juba sisse maganud. Ja see hakkas tunda andma. Ma tundsin ennast sellepärast halvasti ja sealt pealt mu enesekindlus läks täielikult nulli. Muidugi, kui ma olin päev otsa rabelenud, trenni jõudsin alles mingi 9:30, pärast seda alles magama, muidugi ma ei viitsinud hommikul enam ärgata. Aga kui ma tõstsin trenni hommiku peale, siis ma pidingi 5:30 ärkama, et trenni jõuaks tehtud enne tööd. Kui ma nüüd seda tegin ja hommikul kella 8 oligi kõigega valmis, trenn tehtud, energiat täis, muidugi mu enesekindlus lendas lakke. Kes veel nii vara trennis käib? Ma järsku olin iseenda parim cheerleader. Väikene jalutuskäik keset tööpäeva. Ega ma ilma asjata siin ei ole. Mul on siin üks korter müügis. Davai, astuge edasi. On Peetri linnapoolses otsas siuksed kihvtid galeriimajad, kus on eraldi sissepääs sinu korterile. Sul on kohe siin elutoas selline avarus. Ta on 4 tuba, 100 ruutu ja mingid komakohad peale, aga siin esimesel korrusel on sul põhielamine. Kes tuleb töölt, kes tuleb koolist, siia hüppad kohe diivanisse. Põhimõtteliselt siin kui ära kasutada, sa võid mingi massive nurgadiivani ka panna, hüppad siit otse patjadesse. Elutoasa ongi sul siin veidi nagu eraldi. Söögituba siin. Selle laua tõmbad julgelt siit. Mingi 10-kohaliseks. Saad kõik jõuludeks külla kutsuda. Hommiku päikesele on siin, saad kohviga tulla. Selline privaatsem rõdu. Ja pärastlõunal saad siin päikest võtta. 29 ruutu terrass. Jah, see tool peabki siin olema. Meeste tööd. Parkimine ja panipaik, nagu ikka, kuuluvad korteri juurde. Perekorter ikkagi. Mulle meeldib see saar. Mõtle, siin võtaks naist koju. Üliäge place minu arust ja ülimõistliku hinnaga linna lähedal. Vaata lingid tähemalt, kuidas ülemine korrus ka välja näeb ja tuleme tutvuma. Pole vist vaja öeldagi, et ma olen mega õnnelik, millist tagasisidet esimene vlog sai. Ma olen ülitänulik, kes võtsid vaevaks isiklikult kirjutada tagasisidet, anda kommentaaridesse, jätta tagasisidet, aga kogu see tänu kuulub tegelikult Georgile. Tema nii kihvti video kokku pani, nii et minge kilkige subscribe, näete ka järgmine kord, aga praegu lähme
seniks, tšau!